arum arlo si do nangkokpo. Akengpak arum si do nangkokpo. Nangli ning hang ma? Hang ma? Hanghe. Alangli amang keheman ilitum kepleng sena. Semson Sing Ingti ilitum aphan la-an a-district kethe itum aphan nangpelong pilo. Reng-et ahut ke hedi. Keparem lok, keparem lok di. Non alangliphan ta la-an alam kebe itum aphan nangkethan, khali keparem lok, batai kethom remelo. Kali ma kalang? Seta non atihu ke ilitum chinilo rat atum, remre non atihu ke. Kopi apot? APHLC kepatlok, kepatlok, kepatlok lo nangke. Percentage karnu loklo. Lasi chiklo jonni, non ako ilitum ahin pen Tuliram Ronghang aphan CM thekthudetna ta. Chiklo jonni aphi ke CM ilitum asar J I Kathar aphan bak phina. Lahelo ilitum akenangji abangke. Athema election non chiklo jonni pen aphi lote non kedopo. Anke code of conduct nangkelelo pulote chiklo jonni ta upai avelo lake, kesung nangpo alanglitum ke. Kijut apor nanglelo. Laso along nanglitum aphan kachiningri ke lahelo. Nanglitum jongsi hala ba komane 500 1,000 nangthap thap pen jongsi la 1,500, 1,500 hedi. La jongsi nanglitum matha pulote lake kesuli lelo. Inut amonit amek janglo, di, amek janglo, amatsi hak lason aphrang phrang ghuri thepo do, clock, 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 ghuri do ke di. Amatsi inut amonit abangke labangso APHLC alam thandet pen non ason meeting dolo, alangli si nangchethanlo. Labangso meeting do ahut kedamtang MLA ahut alangli bang BJP atum 500 thap thap ta ho. Nang ajanon jongone pu. Anke APHLC amonit atum nangthekdun longlak na pu amatsi hedi ho. Aning tip tip tap tap elo tho 500 ke. Joke joke tho alangli BJP aphan. Seta la 500 tangka bang thap bor-i-det pusi chodengdundetlo ke mati di. Amat aning ke kluk klak, kluk klak pu he. Hala alang hem aghuri ason lo tho. Clock, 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 clock pu he. Ha hem me kechejang na mata la clock, clock pu he di. 500, 500, 500, 500. Lasonsi aning dobang lo tho. Lasi non sitame labangso 500 pavedet nangji. Di, lahelo. Lasi nanglitum aphan chiningrilo. APHLC pen akemang alamthe nanglitum than peme nangji. APHLC pen akemang ilitum chini peme nangji. Number one, mo pen itum alam, Jai Sarpo, itum a-General Secretary, ilitum a-VP atum nangthan tekang lo ke, ilitum aphan. Number one, jongsi ilitum APHLC pen jongsi kehailo pulote, kopilo ilitum along jakong kedo. High Court pulo chiklo jon thom angbong pen voter list selamdet non pu. A-case kipi komatlo? 24 plus lapen itum asar J I Kathar kadokave nangjapon si halaso ke 24 plus lo, non ke APHLC lo. Non ilitum asar J I Kathar aphan voter list selam noi pupe High Court ke itum kachinidam nangji ke lahelo. High Court kipu ke komat aphanlo? Election pen kehaitang atum aphansi voter list selamdun pu. Anke ilitum a-CEM, EM atum selam lerek apotsi non ilitum election along kachedandun nangji pu alangli ilitum aphan nangpinkhat ke lahelo. La jongsi ilitum election along hailo pulote, pini ason kehai a-result keklang, penap ason result keklang, penapdik ason seme kedeng, penapdik isi ason ke arpu kechepek CEM J I Kathar order phitphit pu council a-secretary atum aphan. Alangli pupo council la council a-voter list keselamji aphan High Court a-order do, lo selam nangpo pupo. Alangli order phitphit pu. Number one akemang lahelo keche aso atum, dak ke vote choklongle kethur ke helopik alam lo. Non Kopili ahomosti pen keche aso atum Bihari atum he. Ticket kehang bang ko-an lo chini ma nanglitum? Prai bak throk bak do. Kopi apotsi lason nangcheplang longlong lo? Lumbajong along pen anta keche aso atum ticket kehangdunji pu non kachejokdun do BJP along. Kopi apotsi lason nangcheplang longlong lo? Itum apai biri chingkai pamemedet apotsi, hanve nangtet jamlo, rum api ta jangdun jamlo, chainong ta nangtet jamlo. Lahelo itum kecho-e kechosam api ta ahan ta cholaplo. Epai chingkai se nang pulo lasi. Lahelo. Lapen number hini akemang. Di jongsi APHLC pen itum kehailo pulote longle arong selam vek nangji council along. Lahelo number hini. Longle arong jongsi itum cheselamlet pulote keche aso atum patta en varet en mandalo. Lasi kehailo pulote non longle arong ke-enbom council along ke Assam Land Regulation Act 1886 halabangso alongle arong si enbomlo. Lake dak Sixth Schedule area along ke chokche halake. Lasi ilitum methang longle arong cheselam nangji. Halaso ahut longle arong selam ponpo. Anke lahai patta ke cancel ji aphan ke longle arong selam enlo pulote Mondol, SK, ARO atum aphan hangsi la keche aso bang ko-ansi Lumbajong along arong re pen patta ke-enlo. Nangpeklang tha pulote a-list sop a-map kadokave dak number patta nong an itum theklong lapu. Lahai kadokave cancel non pupu. Anke order piphitpo. Ajoy Chauhan, Ajoy Chakraborty, Amar Kalita, Amar Debnath. Dak number la-an, patta nong la-an pupu. Pini pen, Sixth Schedule aron ateng pen, angdengpi ingkoi ateng pen, nangphan apatta ke cancel enlo pu, a-order piphitpo. Lahelo, itum akenangji. Lahelo, itum adet kecherai. Patta cancel vek nangji, kali pulote siksak lo. Apatta cancel enlo ta ahem ingjong lu nilang kedi. Kali ma kalang? Ilitum ahem si kave chok, bang ahem ingjong lu. Oh, itum ena lo tomon kelang lo, nong iman ta sapura chek tup titi, itum ahem pon rai bo pangdeng si dolang. Hala abang ke, kembe keche aso atum ke bang ingjong lu nang lo ahem. Halahai atum aphan kopilo ke. Latum chiterek rene anu kangthong ason cheplang dei ke. Ilitum a-CEM J.I. sir, alangli order pithupo. Nanghem pakhali noi chiklo yo nangbom. Kali pulote tax nangpinoi council aphan. Tax kepabon nangji town committee atum aphan toi chok helo la pino. Arum lang amoko, tiles ma kechilim, room ko-an an angdeng lo kethe. Ko-an an a-size lo, false ceiling ma, kopi ma, lang ta clover ma. Tax pabon nangpo, tax pibom nangpo alanglitum. Tax pipedet pute aphu ke atum aphan toi chok helo. Bang helang tompo halatum. Lahelo, ilitum akemang. Lasi aron pen ilitum asar nangthan bolo aron pen nangji. Nelitum RDC along kechehok soso bali Central Committee atum. Neli phela thanpo. Central Committee atum kechehok soso bali. Keche aso amen ingthang energy pulo inut isi aso along thonang phumlo. Youth secretary ta kechehok soso bali. Amar ke hala isi aso abang ta bhari kethek si nangchekrong le he. Amar ke neta constitution lo kehok. Nalo pu kring ring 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 pu hala. Ne constitution lo thak pu. Amar ke hala kechitang he, 1951 he. Halaso a-rules si bang lagi lo pu. Netum jo munur sa lagi kali lagi kechitang pu ba. Oh. Di. Komat pen anchot lo la. Komat pensi kachini ajakong kelong lo. Itum asar pen jo. Lasi itum sar, sar aphan thanlo. O sar, itum ta thek pipik lo ke. Di. Lahelo. Lasi ilitum kachini helo jakong. Itum aphan nangpachinine detlo la-an aningkan. Ningkan 70 ra, chiklo jonni ra, pini arni 26 itum aphan nangpachinine det. Non itum asar J.I. Kathar aphrangsi itum aphan nangpachini, di lahai alam nangkethan. Lasi, neli nangpudunji pu abang ke, nang kopi a-meeting kedunlo pulote APHLC, APHLC kopilo pulote Sixth Schedule. Kopi a-schedule ha, puji ke sarpi atum ke di. Epai biri kechingkai, punoi. Oh, epai biri kechingkai akam, punoi. Lahelo, itum kejoi ke pen ke. Nombor hini, keche aso atum asaku, apatta an cancel et nangpo. Nombor kethom akemang. Itum ningkan 70 itum aphan sakuri nangpipe pin. Kali ma kalang? Amen ke tangka nangkele ke Sixth Schedule. Asakuri kedo chorthu ha Santal, Bihari, Bongali aphan, keche aso atum aphan chingthu chipu he. Lahelo ehem kerat prot lo, kerat prot chot kali, prit mok khangyai. Ahok alam lo. Sakori kopi pusi ilitum important kipi ponlo pulote, ilitum asar kopi pusi sakori important pi ponlo pulote, nangli jongsi haphreng si nempo chopan pulote, laso nempo jongsi arni sopik pulote, nempo nangchipi-et puji kedi. Nangli jongsi soksu choklemlo pulote, arni sopik pulote, soksu thi-et puji kedi. Sakori jongsi dolo pulote nangli arni le jang ta dormaha longpo, arni le so ta dormaha longpo. Anke nangli mathatha, chiklo jon along kejoin cheng nangsi nonke 25,000 pen 30, 40,000 longlo. Kali ma kalang? Edon ahemtun jongsi sakori inut do pulote, chiklo jon abainong kelong alongsi ting eplang nanglepo. Chiklo jon thom abainong longlo pulote, ita gari ahum abang ke nangleji. Ningkan 70 lokri lokbom mene si pu he. Kali ma kalang? Lahelo itum kachechini nangji ke. Non itum keduk-ik ke lahelo. Nangli Congress aphan pahaidunpo, BJP atum aphan pahaidunlo, zindabad, zindabad pudunlo. Last ke jindunbatlo. Kali ma kalang? Zindabad, zindabad un-an haipo jindunbat. Kopi apotlo? Nangli ek un-an hansalang dunpo, Sixth Schedule alam ta chinine dei ke nangli ke, kecherapdun a-candidate ke. Ni, Tuliram ningke akitap ke-o ningke parlin phak pulang le kusi akaprek le chinilang. Kali ma kalang? Lasi, non, ilitum keduk-ik ke lason helo, nangli BJP along cherapdunpo, Congress along cherapdunpo. Un-an hak taramdunpo, haidetpo bisar alam. Volo ponlo ko, hem oso aphan ta sakori hang pidun nang, interview pidun-etlo po apupo. Osa, jo, nangli osa, nangli ongso pusitame sakori kenangji pulo jo, lasi interview kipidunlo nangli department along. Kopi abang pu, LDA pu ke he. Ajat nangvan pimo vedetlo sir, re ho. Ilitum ke election hasi khoros etlo ke ho. Neli ta nangcherapdunlo mati sir. Apotsi jo la volo jo nelo, kevang, pu ke he. Vo-ang alo atum ponlo pu. Laso sakori apus thotsi, komane Kalita, komane Chakraborty vangpo ke, komane Sharma vangpo. নমস্কাৰ ছাৰ, নমস্কাৰ। মোৰ হেৰি নহয়, আপোনাৰ ভতিজাটো হেৰি BA পাছ হ'ল, একো কাম নাই, আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত হেৰি ইণ্টাৰভিউ এটা দিছে। কি পোষ্ট? LDA। হ'ব, হ'ব। Ano lo palam sokang ko sir. 5 lakh rakhi disu aru pu ke he. Vo-ang alo tengne-etlo ke. Hala jin dong hele nangli zindabad ta he, lakh 5 hala pu chojor-etlo ke. Lason lok ilitum ningkan 70 pengroklo. Lasi non atim abang ke itum asar J I Kathar akemang lahelo. Itum jongsi haidetlo pulote, sakori kepek ahut, komane aboro babu, komane accountant, komane amonit jongsi, staff atum, 500 pen 1000 jongsi ghus kecho-endun, basa nangkhwai thapu, arjulong lok pulote, laphan asakori pen ta suspension nangji pu-an. Lahelo, la-an action che-en-e pulote itum adet chingthurthelo. Lahelo akemang ke. Ante laso akemang itum pachunchedetji ma? Lahai alam nangli than nangtungdetji ma? Ni, lahelo lasi itum than nangvek nangji. Lasi, korte ingjir atum, ilitum un-an pen, Lumbajong along pen, Dhansiri along pen, Singhason along pen, a constituency tin, pini dak kachingrum arat an Hanmili pen an ado, Borjat pen ado, methang methang constituency along lelo pulote nanglitum chethan pen metu. Itum kechepehai aphan itum bor-i nangpo. Pen haivek si haiji. Lahelo. Lasi kechethan ta helo alam pusi la-an lam than pen, neli lam theta